Ovaj vjerni čuvar kuće laje i maše repom. Da, to je pas. Kukuriče u zoru i čuva kokoši. To je Pjetao. Daje mlijeko i pase travu. Tako je, to je krava. Mali je i žut, pliva za svojom mamom. To je Pačić. Gega se pliva i glasno kvače. To je Patka. Širi veliki šareni rep kad se hvali. To je Paun. Velika je ptica i voli napuhati vrat. Tako je, to je Puran. Bijela je i glasno guče. Da, to je Guska. Bravo! Imamo prvu značku. Želite li osvojiti još? Skuplja nektar sa cvijeća i pravi med. To je pčela. Žute je boje i pijuće. To je pilić. Ovaj snažni mužjak krave ima velike rogove. To je bik. Ova siva ptica guguče i leti po gradu. Tako je, to je golub. Mekana kućna životinja prede i mjauče. To je maca. Mlado od krave koje voli piti mlijeko. To je tele. Ima dugu dlaku, nosi teret i ponekad pljuje. To je ljama. Ova životinja daje nam vunu. Tako je, to je ovca. Super! Imamo i drugu značku. Pokušaj osvojiti treću. Ovaj mali glodavac voli puniti obraze hranom. Da, to je hrčak. Rokće voli blato i jede svašta. To je svinja.
crvena bubica ima crne točkice. Da, to je bubamara. Mladunče od ovce. Tako je, to je janje. A mužjak ovce koji ima spiralne rogove on je ovan. Kokodače i nese jaja. Da, to je kokoška. Brzo trči i njišti. To je konj. Sporo hoda, a svoju kućicu nosi na leđima. To je kornjača. Odlično! I treća značka je tu. Idemo osvojiti sve. Mali je šaren i leti od cvijeta do cvijeta. Da, to je leptir. Penje se po brdima i daje mlijeko. To je koza. Ima duge uši, brzo skače i voli mrkvu. Tako je, to je zec. Ima mekanu vunu i mirne je životinje iz Južne Amerike. To je alpaka. Mali konjić koji trči oko mame kobile je ždrijebe. Tvrdoglav je, dugih ušiju i glasno viče i-a. To je magarac. Ovaj sitni sivi glodavac voli sir. To je miš. Ova velika ptica brzo trči, ali ne leti. Da, to je noj. Fantastično! Skupili smo sve značke.